Chibai u le, vawiin hi Inrinni, December ni 11, 2021 a ni a. Pathian khawngaihna leh duhsakna ropui taka vanga vawiin ni dam taka kan thleng leh thei hi a lawmawm hle mai a. Pathian hnenah lawmthu sawi ila. Tin, kan zirlai kha kan chhunzawm leh ang a, Tirhkohte Thiltih bung 27, chang 1 aṭanga chang 12 hi vawiina kan zirlai tur chu a ni. Zirlai 183-na a lo ni ta. Kan thupui atan Pathian hriatna leh mihring finna indo tih hi ni sela. Lal Agrippa te unau kha an lo kal hma deuh ang tih a hlauhawm hle mai. Paula thusawi an hriat ve chuan engmah sualna nei a nih loh hi, itsik vang mai mai a nih hi tiin chhuah turin a rawn emaw a ni ang a. Rom lam panna hun a ti khawtlai mai mai dawn si a. Festa chuan kum 2 chhung emaw lai Kaisaria governor kuta a awm hnuah Paula chu Kaisara hnena a thubuai sawi turin thutlukna a siam ta a. Thubuai siamsaktu Jerusalem-a puithiam lalte lam pawh a biak rawn leh thu engmah a lang lo. A thubuai chungchangah Kaisara hnenah enge a ziah tak pawh sawi a awm lo. Paula thusawi Lal Agrippa te unau nen an ngaihthlak hnu khan ziak tur awm an sawi dun ta a ni maithei e. Tunah chuan Rome-ah Kaisara hnena a kalna tur thu chu tihfel diam a ni ta. Bung 27 chang 1. Rome-a a kal tur thu hi Festa-in a tihthluk sak hmain Pathian rawn chunga Paula thu tihtlukna a lo ni daih tawh zawk a. Lalpan Rome-a atan hna a nei a ni. Chu chu Paula hna a ni lova, Lalpa hna a ni a. Chu mi ti tur chuan Paula hi a inpe a ni. Mi tang dang engemaw zat Rome-a thawn tur an nei a. Chungte nen chuan an chhuak ho dawn ta a. Kawng tluana anmahni hruaitu turin sipai hotu Julia chu ruat a ni bawk a. Julia hi sipai za hotu Augusta Paula mi a ni a. Chumi awmzia chu Augusta Battalion a mi tihna a ni mai awm e. A kutah hian mi tang dang engemaw zat kawltir an ni bawk a. Isua chu misual zingah chhiar tel a ni tih Pathian thuin min hrilh ang khan. Luka bung 22 chang 37. Hei hi Isaia bung 53 chang 12 a mi lak chhuah a ni nghe nghe a. Isaia hi chuan bawhchhetute zinga chhiar tela a awm avangin a ti a. Chutiang chuan mi thianghlim Paula pawh hi misualte zingah chhiar tel niin Festa chuan misual lungin tang mek dang engemaw zat nen Kaisara hnenah a rualin a thawn ta a ni. Tin, lawngah pawh heng lungin tang hote nen, misual an dah khawm te nen hian dah a ni ve a, misualte zinga chhiar tel a ni ta ngei a ni. Bung 27 chang 2-na chuan Lukan, tin, Adramuteno khaw lawng, Asia ram tuifinriat kama khaw awmte tlawh turah chuan kan chuang a, tuifinriatah kan kal ta a. Makedonia ram a mi Aristarka, Thessalonika khua a mi kan hnenah a awm a, a ti a. Luka hi rawngbawltu rinawm tak a ni a. Paula enkawl hi a rawngbawlna hnaah a ngai nghet thlap mai niin a lang. Evangelist ropui taka zuia a lak aṭanga indan hi a tum eih lo ni ngei tur a ni. Makedonia ram fanna leh hmun hrang hranga a awmpui a, a lungin tanna Kaisaria pawh hian a hnenah a awm chawt a. Bung 24 chang 23-ah khan Paula duat deuha a ṭhiante rawngbawl sak khap lova ventir turin sipai za hotu hnenah chuan thu a pe a tih a nih kha. Kan la hre reng ang a, Luka te hian a mamawh engkim an tihsak thei a ni. Rom pana Paula an thawn pawhin a tel ve zel a. Aristarka nen an pahnihin Paula thlamuan turin a bulah an awm chawt reng mai tihna a nih chu. Paula tan an va hlu em aw. Aristarka pawh hi Tirhkohte bung 19 chang 29-ah Efesi khuaa Paulan buaina a tawh lai tak khan a hnenah a awm tih kan hmuh kha. Anni lah hian rawngbawlna ropui takah an ngai tih a hriat reng mai a. Speaker niin ka indang ve tawh ang e tih lam chu Luka te hian an ngaihtuah lo hle niin a lang a ni. Adramuteno khaw lawng. Adramuteno khua hi Musia rama lawng chawlh hmun a ni a. Asia ram chhunga Rom ram awp a mi a ni. Thuthlung thar hunah he khaw pawimawhna hi a lo tlahniam deuh tawh a. A hma chuan sumdawnna hmun pawimawh tak a ni ṭhin. He lawng hi Kaisaria a lo kal haw leh lam tihna a ni a. Sumdawng lawng a ni a, tuifinriat lama khaw hrang hrang tlawh tura kal a ni. Bung 27 chang 3. Lawng chuan Sidon khua a tlawh a, Sidon hi Beirut leh Tura inkar, tlang aṭanga tuipui thlenga pharh thla, lunghmun ram zim te tuipuia inkhawh lut a ni a. Hmanlai huna Sidon khawpui an tih chu helai hmunah hian a awm a ni. Hei hi lawng chawlh hmun atana remchang tak mai a nih avangin a mi cheng Sidon ho an tih te pawh sumdawnna atana hman theih thil siam lamah an sang hle a, sumdawnna lamah pawh an duai lo hle bawk a ni. Sidon hi a awmna hmun a pawimawh em avang ni ngei tur a ni. Ram hrang hrangin an inlak chhawk chhen a, Aigupta te, Assuria te, Babulon te, Persia te, Greek leh Rome ho ten an inawp chhawk chhen mai a ni. Isua pawhin Sidon ram ṭhenkhat lai chu a tlawh nghe nghe kha, Marka bung 7 chang 31-a kan hmuh ang khan. Sipai hotu, mi tangte vengtu Julia chuan Paula a ti ṭha hle tih kan hmu a, hma kan sawi tawh kha. Zirlai hmasa lamah khan Rom Governor Judai ram awptu Festa chuan Paula Kaisara hnena kaltir turin a thubuai ziah tur engmah a hriat loh avanga Lal Agrippa te unau tana inkhawm a buatsaihah Paula chu thu a sawitir tih kan hriat kha. Kha mi ṭum khan sipai hotu lian zawng zawng an tel tih a ni a, Julia pawh hi a tel ngei tur a ni a. Khatah khan Paula thusawi a ngaithlain amah a hneh ve hle ni tur a ni. Paula chu midang, mi tang dangte zinga khung ve ni ngei mah se, a ti zalen em em a. A ṭhiante Luka leh Aristarka te awmna lama a len te pawh a phalsak a ni. Hei hian Kaisari khuaa milian hote tana Festan inkhawm a buatsaihah Paula thu a sawitir kha Pathian ruat a nih zia a tilang chiang hle a ni. Bung 27 chang 4. Sidon khua aṭang hian lawng bawkin an kal leh ta a. Thliin a ni lo lamah a len avangin Kupra thliarkar thli up lam an pan a. Kupra thliarkar hi Mediterranean tuipuia thliarkar pathum zinga a len zawnga pathumna a ni a. Sidon Tura aṭanga an chhuah a thliarkar lo awm hmasa ber a ni a. Khawthian viau ni chuan Turkey aṭangin Kupra thliarkar tlang te hi a hmuh theih a ni. Thliin a len tak vak avangin Kupra thliarkar thli up lam hi an bel phei ta zel a ni. Bung 27 chang 5 leh chang 6. Kupra thliarkar an kal pelh hnua lawng chawlhna hmun an thlen hmasak ber chu Lukia rama Mura khua a ni a. Mura khaw chanchin tlem han zep lawk ila. Lukia ram khawpui a ni a, tuipui kam aṭanga mel 2 leh a chanve vela awm a ni a. Andriaka an ti bawk. Greek ho huna a lar vak lova, a chhan chu Mura aṭanga mel 40 vela hla Patara chu nasa taka an chei zawk vang a ni. Rome-in an lak hnuah Mura hi an ṭhang chho leh ta a. Lukia ram khawpui atan pawh hman a ni ta nghe nghe a ni. Mura khua an thlen hian Paula leh tang dangte hruaitu Julia chuan Alexandria khaw lawng a hmu fuh hlauh mai a. An chuanna Adramuteno khaw lawng chu chhuahsanin Alexandria khaw lawng Rome-a kal turah chuan an chuang ta zawk a. Heta ṭang hian an zin kawng chu a harsa ta hle mai a ni. Thli chu an duh loh zawnga a thaw tlat vang a ni ber a. Chu bakah chuan an bungraw phurh a rit lutuk bawk a ni. Bung 27 chang 7 leh chang 8. Ni rei tak zawi zawia an kal hnu chuan harsa takin Kenido khaw zawn an thleng hram a. An kalna tur kawng lamah pawh kal ngil thei ta lo chuan Kret thliarkar lamah thli a nat loh deuh ringin an pan ta a. Kret thliarkar pawh chu vaukam hrut zelin an kal hual ta a. Lukan Kret thliarkar phen thli upna lamah an kawi a, a ti. Liteng sawl mawi, the Fair Havens, an tih chu an thleng a. Hei hi a hming ngai puin vawiin thlengin a la awm a ni. Luka hian a sawi fiah hle, Liteng sawl mawi an tih bulah chuan Lasai khua a awm a ti kher kher a nih kha. Bung 27 chang 9. Thlipui avang leh an phur rih lutuk avang chuan lawnga kal chu a hlauhawm ta hle mai a. Chawnghei ni chu a lo pel tawh si a. Luka hian chawnghei ni a pelh tawh thu hi engvanga sawi lang kher nge a nih ang le? Tiin kan zawt mai thei a. Heta chawnghei ni a tih hi tlanna ni a ni a. He mi ni hi Judate thla sarihna ni 10 nia hman ṭhin a ni a. Kan September thla tawp lamah a ni tihna a ni. Leviticus bung 6 chang 29, bung 23 chang 27 leh a dangah te hmuh a ni. He kut hi tuifinriata thli thaw hun chhinchhiahna atana an hman ve ṭhin vanga Luka hian sawi chhuak kher a ni. Tlanna ni hnu lamah chuan thlipui a tam tawh vangin tuifinriata zin a hlauhawm tawh a ni. Chumi avang chuan Luka hian chawnghei ni a tawp tawh si a, a rawn ti a ni. Bung 27 chang 10 aṭanga chang 12. Khawvel finna leh Pathian hriatna a intauh dawn ta. Paula chuan, "Pute u, tuna lawnga kal hian chhiatna nasa tak a thleng dawn tih ka hria e. A sum leh lawng chungah chauh ka ti lo, keimahni chungah pawh ka ti a ni," a ti a. Nimahsela sipai za hotu chuan Paula thusawi aiin lawng neitu thusawi chu a awih zawk a. Thlasik tuar nan litengsawl mawi The Fair Havens chu a rem loh avangin a tam zawkin kal leh a Foiniki khua a thlen a, chuta thlasik tuar chu an thlang zawk a. Foiniki chu Kret thliar kar mi tho a ni a, hmarchhak leh chhimchhak chhawng a ni a, a lum deuh zawk a ni. Chuvang chuan thlasik tuarna tan Foiniki chu a tam zawkin an thlang a, chu bakah lawng neitu berin kal a ti si a. Chumi avang chuan Paulan Pathian hnen aṭanga hriat chhiatna lo thleng tur pawh chu an pumpelh thei dawn ta lo a ni. Paula chuan, "Heta ṭang hian chhuak tawh lovin hetah hian thlasik i tuar zawk mai ang u," a ti a. Nimahsela sipai za hotu chuan Paula thu aiin lawng neitu thu a awih zawk avang leh a tam zawkin hmun lum deuh zawk Foiniki ka sawi tawh ang khan thleng hram ila an ti avangin an chhuak leh ta a. Pathian finna aia mihring finna an pawm zawk avangin an lawng chu anmahni kal tum dan reng pawh ni lovin tuifinriat zauah thliin a len a len ta mai a ni. Mihring finna a an kal avanga an tuarna thu naktukah kan zir chhunzawm leh dawn nia. Lalpan a thu mal min sawm sak rawh se. Amen.